ori koba grey gile tonato ya tonatone ori tonatone birasa muka kubona konoranga ige kunyara koraki kunyara koremere na ntiyambe ke bya somore mio ontegara tema mbi yabanonga ekarato kwana goro yo koremereria ndio talinga terikuruara ibonga tobe kana buronge nga ekara mereria urewe gobwacha lakini yakoraki yaremereria ikotocho atobe oche nyaranga kaburwa ukachira mugondo ateranga ben na restenga America 508 teriko koraki terikuruara tinda teranga terikuruara okoruara oburebe mbora se nje karure bwachire nande karure na bwoja kero kende bwaita no bonde bwa koraki no bonde kwanyara kwa bubwire bona embusire ya America 508 nigo ekoremereria bonga uburebe bwachire yalemereria yabubwa wanyorarige liganyorarige sema tasumuntu igotogotwara immunity muntu nararwaro malaria tema korera kinde muntu nararwaro malaria ararense lakini bono nigutume kiaminika nebituma binde sawa nkwana nigutuma kiaminika unlike ibituma binde kerokyo igo akaborera kagocha ngari korara inse ketume ngiri korara inse bado oborebe bwacha kialemereria kiabubwa ndio mpaka kwacha konora liga seri twateba edi 35 to 40 bucks nande tigangwa nrenga asengenjo ore maro kombolinga osebuye bodrenga aiga sende tinkunyara gosimeka gostimbo atumugondore eka ekero tabatu mugondore nchana ngosimeka mugondone ngosimeka chikiro ibere kose nasimeka ekiro ejemo asinga njabali myambaro narakwa ni ngoro ya efficient ya Western Seed ndio ngo chencha mayima ya balimi baliya abakabake African ngima kato kwa ni African ngima igonga ugusina Kenya na konteki nero nero ngono omulimi iro ntegarete emambi abana katwa kwa ngoro ya yoko chencha mayima ya igotwa kwa omulimi iro bataka gondoka likaraga gapi arasime ko chakara kakon chikiro bero se kira ya yes ponta kwa ndo osime ka chikiro ibere osime ka chikiro ibere cha America 508 nande karagwa asimike okogesa chugu niko chakara chugu ni 7 mpaka chugu ni 8 ikondi tukwa nitenga emburanja rekana kwabe kubwe bisene kwabe gere bituma byabo nabo banaro kwari ringa kerokende nikigwa kara spacing yes trankwa ngoro ya spacing asini asenya njo spacing yana konyoranga ntuna kusibina abali abanke unatunya mwete ground ya ndio na bapatu muchando number 1 obutuma niko togosimeka osembusuro y'ekibando niyo gosimekwa tariyo kobusurwa okay igonga nibikama gotoka koraki nibikama gotuwaka nandikero kende tukina asenye njo mbara bagwa kemetaro mbara bagwa ka ebikamago yes ekero akire nkwana gemetaro egetumo kebeka korwa se kama guchia kende okuyibanga ne space ya 25 centimeters igonga kuruge tuma negetuma kene kuzibanga amaye metaro ime igo kebeka ekemo na sekende 25 centimeters igona kero kubeka nyeke na yemeyamo tugusimeka nande nkwanyerenga bano korwa se eraini neraini yende yes timete dudu singa kozesino ngotuma kabale chingole sino bano gusaba nto bakira kinyorini ege kumusumuino na moino nande kialaswa nande tuwatunge bite banyega tuwateba 75 centimeters by 25 gotokobeka na tolojike kama gege tuwabekera ini yes wana kende moina na butora toba baba 75 centimeters abantu basino bachirare nabo igonga kende ngajetoronga bakwane abantu basino wano abali mbara toka nenda gosema seria ndio okonyoro muri myara abatebanga igenteka negetuma kenere kwa nyoro muntu akona muri mikare mugondo abe gete bituma mubuko wake kama gwandonzi
oruta antari koruta emo tari koruta ibere tari koruta isatu tari koruta inye yone getere ngakare koruta gakumura nganaja iyane oruta yotu lakini hatobanga ndonyo riga seltu ateba chiguni sabaka chiguni nane ase mobuko okiro 2 oika okole space nyoro na tebire 75 cm kurura ini nera ini yende nande obeka 25 cm kurura tuma nege tuma kende ndige tuma ndo nege tumeke mu obuyo squeeze bona ngoto kayo ground yaba bataitora bali minga ngepimo kiba gutumekera kubekera obuyo yes nabo kumukia aga chikonkara bakoena no kariyaga kabisa ndio nuko ruta kirase egekamago igonga ekirase bandeye igabona ase ari mbara babatanga njembe kama kirase gikobo kerende ama yana aringa bituma bembi komera byo yes omuntu aho bituma binkomera buri yonsi iradoka karteki akonga inete bituma mbiri komera byonsi lakini rende ase raini bituma bitumemya kusota bituma 10 bituma ya merekianda na ninki gwata gitaye atiko bya meri igoma bekaye egetuma ekemeka mase kituko nandikira bali kana tabana tingo bara kubeka kemo beka bibera bla gwatebire kira kwa bikiribere nandoko no obuwe igoma nako likoteba nga omuli mara ajateba nga pembi agateba nabonko kasachiko sawa bakachikunana mbuko kiro 2 bona tinka seti nakianga nata nga tegana bakwana nga nchaki ocho kubisimuka number 1 ndio number 2 embratara embrana karteke ntata ngo staranga embrana embrie toke eso to ngo embra ya tokire isaine asenyencho kato kuli gutumia America 508 etakero twale mbura eri kuchakera imetenye etatu n'enusu mpaka imetenyene mbura nga asa matukaya 160 mbura njatwa amatuko kuchakera 90 mpaka matuko 105 igonga mbura na karteki nero mbura nere alo igonga nande nkwabu gutuma bana twakwana yes ando kabekera top dress bya ando kabeko boyo bya ndio liga serio igolije guaranteed na kwana chukunecho 7 mpaka 8 asome wuko oyo kiro 2 muko muna western seed igondobwate mubuko topagete toeto no mubuko okiro 2 yes ando mategere nyore mbusuru to kwanira ni Aminika WH508 ina to kwanira nakiboni gutuka embusureye igere kira agrofetiranga na sole mbusureye ekoroku America 508 igere angene agrofetiranga na sole ndio nande egento kende ese kunyarekana nga asole kero kende na to kunyara ku access ya sole it's just a phone call away okay ngoto ya sawa kanyara ko igomwe wakirisi ni yoko ko ngakira mpa binche nda sekete na sekete gotume ketinda karasikere no kotebila yenda sekete okoleki yenda sekete kanyara ko waro what is the standard price ya 2 kg muko yo 2 kg yimbusule ya Aminika ya WH508 recommended liter price igere 820 820 yes okay ligo yayo okolinyora eno liye company ya site yo koreki yo kolinyora lakini nama ena alinga isikuto kati nkuwa ngende kenta tukwa ne baga sembe abira tokinga kerokena misiri ya balimi muri mara wana watanga na ndanga kebora ase agrofetigete na 850 bona tyanko beke buyanga ebine biashara to kora abalimi akero muntu ne biashara akoreki njibo nakire gane biashara nakire nkoneri onyore na nje nkoreki na nje nyore namba yamo stock is still so many agrofeto orure
korwa se kwarenge totebe for example rure gusemagena ochira bosongo ndio kuye gutuma korwa. Yes, for instance etoke ngabono geography de china chi district cyabo cyose mu seno kem baraba irera era bono wasakenda matukari bako yandora mbake eto kiari ochire buyoyiri tocho tumekira afya ochire baketano ochire okyoyi bono naboko nyoranga nero mentre tojinga ko nera koreki ndanyore tajasi ke biasha tajasi ke biasa ebyo iyo tanyara control na mtu kamba mtu kama tanyara control dikonga lakini ende ele tumanyi toto kyoni na itande yande 20 yes. Okay, asante sana. Na kerokende ntunkire bakoroka seed dormancy kunyora kerokende na bura simeke embusoro temera timiti asi ya Aminika WH508 ngutwalire ntukoroka seed dormancy usinjira mirimo bibegete na in case seed dormancy baronke mu limete kirokora. Number 1 ebituma bya Western Seed nebituma ebituma byose bya Western Seed number yamo nebituma birosibu nande byene kibunga nebituma kwando beke mugondo correct primere namba yamo ebituma bya Western Seed ikabupa germination percentage chiri kutakira 95 to 100%. Gonga ase ebituma 95 correct. Ikonga bituma bya Western Seed tari tumuza batwabanga notaless tikwabi gachete burunge osempia gachete burunge no libira toro muchando bikugo tamera nakibita gego gacho ebituma bitakere gacho asale atali akende mona ari gato nande na asata bwatyo obonyo okay na asale akamoko nande kerokende nona so uyo bwate lakini abeji stockist yose cyagura fete mbama tengera bakwaje bituma byabo asenga nje tokonyoranga yetumeke be cleanse ituma ngiri ko bekunze ituma ngiri ko bukana buna buoyo ngabona obegete obuoyo okabeka bituma ko ruguru namba isato bituma ko bibangete asesto bibe ndiko kunanyasi ngonga mbama tengera bakwaje bitu mbama tengera bakwaje embusuro ekeroire asi chisto cyabo. Umubisa Benson embusuro ya Aminika WH508 matachi mbusuro njiro gusimeka kwanga lembusuro yakongecha umuhabu jigo chomoke yambe kugusoiga kwanga rapata chibando wachira ile nso kubugana bantu nkiyeke muntu bona riko yeri chibando chiana nkiyeke ngakimbusuro yengakiye kero bukina kwanga ngikibukina tukankwa bwasenge nchonga mate enjere tokile te wasanjere tomenyate ne egento ganara ko kwara litanga pi embusuro negento ke kwayana negento ke kwayana nkoragira kire ikona ara kwanne kenayo atagiro kwanne getangana ndio bonti amcha siri bodi kwa bodi asinje na tukwara litanga ni gutuma embusuro nento ke kwayana andi negento kibwato bugima andi ke koragira namba yamo ntwakwa na horo ya yokobeko buyo toro gwanara ikobeke ofidire tuma okerageri yamala gutwara chinguru okay ndagate ngama bana dudu simore kaiga eso tokona karokende nga turagere tuya yes no kwana boras ngo karoke na boras ngo kwana yoma lakini ndende ebituma kyama sanisi okeragere tuya yes okeregete obuyo na ndo kubigira mapema MSC yaye nigo ere emetimu igonga engencho yaye embione chicha tekonyara bakoraki koyeyeli tekonyara koyeyelia kakete na ne bibilia no kosoma to na bane bibilia omoremi wako omoremi omongaini buno mwaga chinore naro lenga se bibiro ngo omongaini sana ara akajite nyomba yaye asege taregoro igonga ekerembe yachi kucha njakoraki njaye yeri nyombe yalia igonga egetaro yito no kubeke gutuma ase lira barire ligia yes ekero kabeke ase barire ligia toni kubeke getaro yito gorunga obuo wakaburugera mapema nande kwa make sure nga no kwa space ya korteki etakere bona kwa korte bogoro orugano egutumeke kwa tomo shomo tumu embone chicha ego toya kire go chiara kire korteki ketene imara yes yes all right
Asante sana timai tinga embusule aiga gusi ngotero murenga igikwa maseli itongo na gusi abantu batebanga n'ibituno biro litongo ngakigo mumine tikotebanga kegoro mwite gusi n'insi ibituno ande magotebe tinga kusana muri abari nyabana abatetinga ebituma gusiga na borade kana ko banga igere bituno tabo kose igere litongo gosaza kitarense na borabanga asina baraberenga no bitunware lakini kwa chiko ya meters above the sea level ko tulegoroche kwa nyore ko ke litongo bado okay ikonga na wera to korenga kemege tunwa lakini kwa chiko libu ase birango byae kwa batari tunwa litongo lakini bwana ebitumi bya Sunseed bya Aminika 508 iko bikwama asala kuchakira igato mpaka igoro. Okay. Yes. Ikatumike gekuru kuaminika WH508 kakimba mulimi nakige nase wakuru boncho libwaye could pera ninkebeke burongena egotokora obulimi bugoro kunga kirimo biashara asenge njaba le mia banke boniga ego gwetana gosmeke ndaga yokuria ndaga bado nero bakoraki nero kero kende bakoro bonchirije nkoro ni maga ke ase myaka ya raitire ngakini wakonyoranga okogende tingu bwa chibando ho ketinga kwanya tubati baso bosera umanya netinga otagoriga kero kende nsania yamo obeka gokyase guli yae ayo bosera bakoraki kwagenda igwa iso toka kwa wate bitume ebyo iwote bwasere ngware batobasero number 1 atawanga asama na yobonchile bon pia kwani bitume ya Sunseed next time kana ngota bocha eto takora calculations yes takora calculations piga hesabu kabisa to akachisabu ase nje wono ne biashara ne chisabu kwa ko rumo buko yo kilo 2 na 820 ndio wachire wasimikira saka gondo kawo kwagesire chigune sawa bakachigune mana wakero kende ngwatume to boyo borabe bwa kilo 10 kose tobe konta ya side 15 kgs ndio echo trata bichira bono otabe kwa watumikire anene pito te watumiko 3000 koko takuruga nako gesa mpaka kokora chiguni opaki totewe kerekende watumikire chiguni watumikire chiba chiguni toya 10,000 on the higher side wagesire chiguni 7 eguni bonega totewe bono eguni erot on trigolianse pi totewe kwani ligoli yabo 3500 goje 3500 otem 7 na bakonyoranga na watanga 22 something 22,000 igonga watumwe 10,000 kwanyorire 12,000 igoro igonga utumabya Aminika 508 asensa mayo bonchiria ne bituma kwanta okoro bonchiria na kakende nkwanire igoro ya feature ya Aminika 508 elia ekuoma uragese bado kere green mugondo masakara kale green MSI kere green no bwate ngombe yago ndio nguti kora kwade ndachinsiaga kwagesire ekibande kya kuri mugondo kwa kareki kwa tigira masakara mugondo kwakire kwa yana kire kwakire kwa kenyere chombe cyabo cyaragaire wato chima yago punguseire egarameria kwa kwanda koligi chinsiaga wacho baraki wacho kwa chombe cyabo iko bado ngana bwo yitumika bano ndagara yetuko masakaraye okuyitumika bano ndagara yetuko okay yes asante ine mbusoro toko kwandero mwanjomo tegereri mbusoro kwa Aminika WH508 kurase company Western Seed na ime studio yotuwa tumwa bisakora se company ye oyole technical advice sorgongoro gusimuruke Benson Momanyi etimaito sono twara libuli mwacho mutegerera buli na rero yokuba libuli yawo igoro ye mbusoro ya Aminika WH508 so ne kuba libuli yawo na bugutumira na SMS
wetera 0791088922 na antoko libaga jide kangi sano iga utokere simega se studio 0796988630 na 0706181822 wodi ya maseyemo kigera Benson Mumanyi na ara iga se studio na ko bakakuriria moja kwa moja jide gatobwate 13 kuraga chinsa isato chia bona mambia na gotokuba besimi ko tora wada simibere ekwate banga aka kwa ngoro yaga chiko maybe mo yuri matega libiyaga chika ko ngakibanta kubeko obuyo mate obuyo mbara to siarwa sige tukuraime ose ubante ko bahib dia sige tukuraime yani kubeko ko bombaga kwa beka kwa tube bando namba yamo ntoka usabale bibasomi buma ukubeko obuyo watuba kwabekia bando usikwabekia bando watuba kwabeko obuyo bono naboko nyoranga isikotoka mugondo kwagenda nabora akorega asinyinge sana bono njega ntongote yabale mbane mbelinga kokobeke gutuma nobuyo mbobaza karaki mbobaza gukunana afinga ntubugo kunana nobora nyarekana kwaje kusema kwaranga mbura naro mambia mbura yabora mambia ndi mbura yabora litukoria gatoria kana baro mbata yarekana ebe tumake ya sokiri morongo ngetegete komera cyamwa kanera no buyo yobo bono rubwanyire banyaranga bwasambire akamorongo kalia wacha kanyaranga bono igituma ya koriki yakoboke bono akachiko kalia okomekishwa ngene kama wagete igituma ne bana mbi basa koriki tibi basa gukuna asinge njaka gutuma kiamerie ngoso gikeremori okay meri yayo pege ekenye emenyene ikikurikia ubuyo boliasi. Alright. Yes. Asante sana. Tuchukue simu moja mbili hapa tuone hali kwa namna gani. 0706181822 kwa namna itoiga studio. Kaimu gusi hello. Yes, Moy. Wakile bya Moy. Hello. Tukuigwa tengo. Enere kaimu gusi mbona tupata? Yo hatupati KCFM hello. Hello. Yes. Hello, dobo uliga chinguru. Yenge ko boriga. Yes. Ari embusurechi irenga kire. Ainde. Obo no mobwata obo ine kambanye no ya midika nyene. Wasino go chikado. Asante. Nimekuelewa vizuri sana. Nkaimu gusi hello. Nere nkaimu gusiye. Kuliyo kwa hivyo ya rafiki yangu ulizo. Kuliyo kwa hivyo ya rafiki yangu ulizo. Nahari kwa hivyo na kwa hivyo ya ama kwa hivyo kusubiza kwa mwisho kuliyo kwa kwa. Kuliyo kwa hivyo ya kare. Kuliyo kwa hivyo ya kare. Kila leo ndio chance ya kujibarabara na kwa hivyo ya Okay. Asante sana. Nkate ko yule libona libolirie gatubwate ya mwali gaiga enkawe mu gusi hello. Yes. Bwakire bya. Na kwanekire. Nkesire na kurwe. Jina alikuwa kuzidanga ni unaona mbona roli tu wake metara atejira hili. Yes. Yebu kama ho. Yeye naona mtaro ni nabugu bara asige kama skenti ni tajiria. Bofuri kama ho. Nkere recommend eti. Buya tutumeke gosimeke tumebi. Okay. Asante sana. Aende. Bugo nale ngoma tena baba na etu abekire kama mvuna atewa. Diga ni gati ya nere spirito bege 2.5. Okay. Asante. Kideka tubwate gaiga nijideka chire isano na isato actually tutigideka isano na mugukora echinkwaniki. Tugezere ndio mabori ya naro chakanga ki inibune company ya Western Seed. Mubwato boyo no recommended umuntu arasmekire mbusure ya Aminika WH508. Good. Nande
nkayetenga this word ndra abori koronga kutiganta ngabo nga chimpusi chini nga chabona asu kumanyanga neri gori aboria wose ne chimpusi le watubwate ono tilangira liyonse asa ntinga timu bwate le tilangira liyonse ntuna Western Seed ikotubwate chimbusuro wetane 8 ikona ramu ile nga chimbuso ile ngatobwate yes ndo ndenge ile nga asama kana aliyeli ko ribonto yankwane ko yeli wasentabule nga chimbuso chini ile ngachire chimbuso chiko chire na kwa rigori recommended retail price igere 820 chimbuso yeto chonsi mubuko kilo 2 tiambuli nga rifali ndabuli nga ntuntu bwate ubule company ya Western Seed enili swali ndali nkuri ringa ntune company ya Western Seed ndio ntorikora osibuyo ntuwa tosimekera amoyo yechikambani chinde chikorosi amoyo yogosimekera yogo top dress ikonga ntune company ya Western Seed ntuwa tibuyo bwaito tokorosi okay naro lyoboli nga ngata kwana korumange skimu ntunto kubwata buya okwana igorona ebutuma biga karakoba yero mugondo namarwaire abyakire sana marwaire nalo na kwante ko yeskimu rogora yes ntubwate gutuma kero kyaro sigu gekoroku tange kwana igorona haraka 301 ngiri ko nyara ko igoro robo bokoba ebituma bikoba yero mugondo yonga ayolwa kese esini yakuru skimu ibagelyo gando ko gituma kia haraka 301 okoreke okebeke mugondo usimeke alright enali swali ngeta abulyo muswati wo malio nere gabuli nga twakwane gore metaro yes twakwane gore echi yebikamago era space nyataka kuboli ngere recommended takumana recommended yes twakwana ba ese kutoka naye kama ukuwaka kama kone kama okende pardon 25 cm kuwaka ne metaro ne metaro na kuwaka na bado urobeki gutuma kende yes 25 cm iwona ebe ne metaro etoka ne bikamago bionsi mbire recommended okay eyentekerene aye okebeke na 25 cm ando bolinga ni restrict tutumeke kurwa magari ande tutumeke 75 cm enero recommended spacing ya ebituma okay asmeka ebituma ndonyo riga cycortec ririgia yes alright asante sana etimenya tena ekero kurigireria gwake metareria na gwake bikamago okay biyonse nabo bigokora lakini aye buno mwabisa a technical advice kurose kama ni Western Seed uyo tagete gusimeke mbusuri ya Aminika WH508 mkiura mu advice ya korase gatiwe ye metaro ne bikamago nande pyangira na iso nalira ne nande ebikamago ne metaro yonse nere recommended aito tumeke metaro kosa tumeke bikamago peke gutuma kya Aminika 508 onyore ligasa diririgia lakini ramini ngaki no tagete call the best number 1 ebwatu nende nere lura wa recommend bueno tigante wala asansa mo metaro ndo wana kartu wake metaro metaro ego ndo nyore ko nya se metaro ego woso ye metaro nobo eso toka na kero kende na embone chiko correct ne chiko kia no pero la ngonya alikane na kero kende wasene lyo wasiara ndio kwake metaro ko se kero kende na wana eso tono lyo wasiara kwake metaro era kore biyamano asenge nje wana okonyora lira bariria lya se metaro waka ikori abari oro side ne bikamago lansensa mo bikamago ne bikamago na ne biyabire asenge ndona nkonyarore kumanyanga
aigana motere tontori akirika sama na spacing ase ngencho ata yo mole minga so mugondo nege pimo nga kwaru taru 25 wakonyoranga abakonyoranga kero keninga tabeti accurate mona so kobeka eyeme momna tu akwana lakini ona fara ko accurate babako bega chimbu babako nabako chibande bikama go inye isano banyoro motaro ora wapera reksia singenchunga kere bande kogwa ya mokifyake. All right. Yes. Asante sana. Hatima itingira tebi mulimi asema mbia bono na kero kendo ruwe namba ya ikera ndo chega tubote dekaya. Mulimi ontagera tema mbia bono otagera tege pindi kia muminjolimi na ariko ligo tebenga kwanza mbuya mono asengenchunga kwa ngeye nne unanje ben mumai na nde kwa egen nde kutumia kia America 508 ikonga wachie duka kwa kego rile na nde kwa kesimikire tigatuganye rigasa ririkorteki ririgia. Okay. Ego ntokera na bakori kota yomuremi o tegerete mambi yabano nkiringa ebutume bya Western Seed tari bituma biranyara ko feri. Okay. Igonga goko yande duka manyanga you've gone for the right seed. Right. Wachire gutuma kia America, wachire gutuma kia Haraka, wachire gutuma kia Mirima, ekile gutuma getanyara koraki. Getanyara ko feri. Igonga mbuya mona aso njo kuyena na ne company tu ya Western Seed na kugenda go to promote igonga tigante banga mbuya mona asaba le ba gusi na abale bonse bale bante barte mbuya mona mbuya mona aso njo kuyena na ne company ya Western Seed na kugenda ku promote aso njo yokugora chimbusuru chiaye kolwasi eduka. Right. Asante sana. Namba ya yesi minere ilipo na wewe mo. Namba ya nene ya matinda chenja 0741101182 enoti sana na irenye eyamo enoti sana na isatu ibere wano ntara kolera kona ba ko nyomba bana mambi ngina yana yante wimbe tenye kwanya na wanda ali asenko ganda wano the people in the people. Okay. Ngina yana ko ku chwani kamtu tiangeli bage nande na tigamo tambinga nero garete meseta na meseta iga nande mote nga pora sana sengonchonga na sirianti yaye korbo gichora ria na sironga. Okay. Mote nande pora sana. Alright, asante sana bwana Benson. Nimesema asante na ndi chinga kichinde ntonyoreri baga tugandira basemi murumi na mbuzurukie abana wetu gusimeka ngaitenga kiendera ndi kuturayirane tonyoreri baga ndo kwana ringoro yembuzuru ya milima WH605. Sasa mbia mwana. Asante sana. Magana mayena ragoja senchira yuwe kirame jinsi sato na unda usicheze mbali.